hakpanya na mi. Nye hakpanya ƒe tanyae nye, Nyinyi kple beléle na Ghanatɔwo ƒe dekɔnu xɔasiwo be womagatrɔ o. Amegbetɔ ƒe tsitsi alo nyinyi menye to nuɖuɖu ɖeɖe me ko o, ke boŋ to hehe alo kpakpla nyuiwo me. Be míava nye ame wɔnuteƒe, nyinyi kple beléle na míaƒe dekɔnu xɔasiwo dzea egɔme tso gbe si gbe wodzi mí. Le ŋkeke enyia gbe la, wohea mí ɖe go eye wotsɔa ŋkɔ xɔasi si dzi míezɔa le míaƒe agbemeŋkekewo me la na mí. Wodea dzesi mí abe aʋatsotso kple toŋɔŋɔ si fia be ame ŋutsu alo ame nyɔnuwo dzi. Mía dzilawo fia nuƒoƒo nyui si avivi na to la mí. Nyinyi kple beléle hã to ale si míaɖu nu le hadome, azɔ hadomegbenɔnɔ nyuiwo kple gbedoname bubutɔe, menye medo gbe o. Ɖo ŋku edzi bena gbedoname mee nyi gbedoname mee lɔlɔ̃ kple ɖekawɔwɔ gbe sia gbe tɔ doa go tso. Teʋuƒoƒo hã gatua mí ɖe edzi to mokaname, nuxɔxlɔ̃ kple dzidzɔdodo na nuxalawo. Srɔ̃ɖeɖe nye dekɔnu xɔasi Srɔ̃ɖeɖe nye dekɔnu xɔasi si hiã nyinyi kple beléle tɔxɛ. Nyinyi kple beléle hiã dekɔnuwo. Ame kae le teƒe sia si womedzi o? Ame kae le teƒe sia si menye ŋutsu kple nyɔnue dzi o? Ke nu kae wɔe be ŋutsu naɖe ŋutsu eye nyɔnu naɖe nyɔnu? Aleke dzidzime yeyewo adzɔe? Amewoe nye xexea me eye xexea mee nye ame. Ayemekluvisitsatsa si le edzi yim le Ghana na be míaƒe dekɔnu xɔasiwo le tsɔtsrɔ̃ ale tsɔtsɔe. Míezu nubialawo, esiawo wɔe be míalɔ̃ ɖe malɔ̃malɔ̃wo dzi akpasesẽtɔe. Galɔlɔ̃ vivivo na be mía Galɔlɔ̃ vivivo na be míaƒe dekɔnu si fia nyinyi kple beléle alo hehe megali o. Dɔwɔwɔ tsia dzɔdzɔme yraa ame ɖo. Ame alo ame ŋuti nɔ ame alo ame ŋuti nutsɔtsɔ di ga menye nyinyi nyui aɖe ko o. Nyinyi kple beléle na míaƒe dekɔnu xɔasiwo. Míaƒe srɔ̃ɖeɖe aku nenye be míelɔ̃ ɖe ŋutsu kple ŋutsu alo nyɔnu kple nyɔnu ƒe srɔ̃ɖeɖe dzi. Ame dzidzi magava nɔ anyi o. Ame kae adzi ame, eye ame ma hã nadzi ame bubu? Ʋuƒoƒo si me míesrɔ̃a ɣeɖuɖu vavãtɔ le ku vɔ ku keŋ vɔ si wɔe be ɣeɖuɖu vavãtɔ aɖeke megali o. Nu kae nye woakɔna woakɔna, mekpewɔwɔ, ahasiwɔwɔ, gbɔdɔdɔ yakatsyɔe koe li egbe ʋuƒoƒo aɖewo le ɖeɖem fia? Ao, míaƒe bɔbɔbo hã ku vɔ he. Ezu nyɔnuwo ƒe xɔmenu ɣaɣlawo ɖeɖe fia du gbadza. Ʋuu, ewɔ nublanui. Dufiawo, dufiawo, dukplɔlawo, fiawo, nufialawo, miho aʋa ɖe nu baɖa siawo nu be míagbugbɔ míaƒe dekɔnu ati ɖo be womagabu o. CV3, Ghana's most beautiful, Aƒiko, akpe na mi. Eŋlɔla, Madaxɔ, Madaxɔse nyo abla.